Hrơi Khua tal rơma amăng thun đăo, thun C. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang, črăn 5, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 11. Jing lơ̆m ƀing ană plơi pla trŭn nao pơ Yêsu Khua kiăng hmư̆ hiăp Adai. Kơplah Ñu dŏ ƀơi hang ia Genesaret, Ñu ƀuh dua boh sŏng ƀơi trŭn ia. Ƀing pô mă akan trŭn ƀuh boh ñu laih. Anŭn Yêsu Khua đĭ ha boh sŏng, sŏng Simôn, hăng rơkâo Simôn čeo ataih ƀiă mơ̆ng lŏn. Laih anŭn Ñu dĭng dŏ pơtô ană plơi pla mơ̆ng sŏng. Giŏng pơhiăp, Yêsu Khua laĭ kơ Simôn: Nao bĕ pơ ia tơlăm plĕ ñuăl mă akan. Simôn laĭ glaĭ: Ơ Nai, gơmơi dleh dlan laih ha mlam anai, ƀu hmâo mă hơgĕt hơgĕt ôh. Samơ̆ tui hiăp Ih, kâo plĕ ñuăl dơ̆ng. Laih ngă tui anŭn, gơñu mă akan tơka tơkeng hăng kơñuăl ñu tơi yơh. Gơñu wơ̆t pơthâo brơi kơ ƀing gŏp ƀơi sŏng pơkŏn rai gum. Ƀing anŭn rai mă pơƀut biă blơi dua boh sŏng tơl gơ̆ biă kơ dram. Ƀuh anŭn Simôn pơtao kŭp ƀơi tơkai Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, pơpĕ ataih mơ̆ng kâo, yua kơ kâo mơnuih soh sat. Ñu huĭ tơjhir wơ̆t ƀing pô dŏ tơm Ñu mơ̆n, yua kơ akan gơñu hmâo mă laih. Tui anŭn mơ̆n, Yakôbê hăng Yôhan, ƀing ană Zêbêđê, gơyut gơyâo Simôn. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ Simôn: Anăm huĭ ôh, mông anai amra mă akan mơnuih. Čeo sŏng glaĭ pơ lŏn dơ̆ng, gơñu lui hĭ abih hăng tui Yêsu Khua. Pơang Khua Yang Adai, hrơi anai ƀing ta hmư̆ mơ̆n amăng črăn hiăp hrơi Khua tal rơma amăng thun đăo, thun C anai. Črăn Luka 5 truh pơ 6 anai ƀing ta hmư̆ jing hmâo tlâo pơtơnah. Tơnah tal sa, Yêsu Khua pơtô ană plơi pla amăng jĕ hang ia, trŭn ia anŭn hăng đĭ sŏng amăng rơkâo sŏng amăng ană Simôn Pêtrô anŭn. Hăng tơnah tal dua, Yêsu Khua pơƀuh tơlơi hling hlang amăng bruă mă akan. Tơlơi tal tlâo, Yêsu Khua pơƀuh tơlơi hling hlang mơ̆ng bruă ƀing mă gơyut gơyâo ană Simôn hăng pơƀuh bruă ñu hăng mă ană akan mơnuih. Anŭn ƀing ta mơnuih ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, ta jing hmâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtô ƀing ta, hmư̆ djŏp plơi pla kiăng kơ hmư̆ tơlơi hiăp Yêsu Khua. Pơtô ƀing ta kiăng kơ hmư̆ hiăp Ñu hăng tui Ñu ngă amăng bruă hiam klă. Bruă hling hlang akan anŭn Ñu pơhmutu amăng bruă mơsih mơyang Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ta. Mơnuih ta ƀu thâo ngă hơgĕt ôh, Yêsu Khua Ñu ƀuh yơh, tơm bruă Ñu ngă, tơm bruă Ñu kiăng. Jing ta Ñu laĭ ta ƀu tui hmư̆ Ñu, jing ta ƀu djơ̆ mơ̆n anŭn, jing ta tui Yêsu Khua laĭ brơi kơ ta anŭn. Mă akan amăng hnoh ia, amăng ia tơlăm anŭn jing ta. Ta ngă bruă dleh dlan yơh, ta ƀu tui hiăp Yêsu Khua, samơ̆ ta ƀuh Yêsu Khua Ñu ngă bruă hling hlang, bruă mơsih mơyang Ñu. Yêsu Khua laĭ kơ ta, nao mă wĕ akan dơ̆ng, pơñă ñu mă akan mơ̆ng tơlơi anai. Anŭn jing ta ƀing mă akan, ƀing biă teh, tui tơlơi Yêsu Khua ƀuh. Hăng tơlơi tal tlâo, Yêsu Khua ƀuh ta mă akan mơnuih jing ta hmâo đuaĭ tui tơlơi mơak klă Yêsu pơpha brơi kơ ƀing ta, ta hmư̆ wĕ tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơƀuh ta jing mă akan. Mơnuih ta Simôn anai ñu mơnuih soh sat, ñu ƀu gŭp gel ôh, samơ̆ ñu Yêsu ruah mă laih ñu, kiăng kơ ñu pơƀuh tơlơi mơak klă Yêsu Khua. Ƀing ta hrup anŭn mơ̆n, rĭm čô ƀing ta ling mơnuih soh sat soh, tơdah ta hmâo pran git kơjăp, khăn kăp kơtang kơ Yêsu Khua. Ñu ăt pap brơi mơ̆n tơlơi soh sat ƀing ta, hăng brơi ƀing ta pơhmư̆ tơlơi mơak klă, ngă gru hiam klă kơ Khua Yang Adai, hăng jao jak ană mơnuih ta nao ruč tơgŭ ruč, thâo kơkuh Khua ƀơi anăp Khua Yang Adai, thâo ngă bruă hiam klă Khua Yang Adai. Anŭn abih tơ amai tơ ayŏng ta tơm pơƀut mŭt hrŏm, thâo ngă bruă Khua Yang, hăng thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai.